Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 22 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lapolis pe tret konman mert lanmor Madanm Rosie Bistoquet, manm proporsyonnel LDS dan Lasanble Nasyonal. Sispe i fiy Madanm Bistoquet. Saka soupsonnen lapratik sorselri in anvoy pour le 19 Zanvye, kot prosekisyon pou reponn en demann en avoka ladefans ki son kliyan i ganny zize separeman. Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman e Lasosyasyon Avoka in ranport en ka devan Lakour Dapel pli boner sa semenn. Osi dan bilten, nou konn en pe lo sa lakonpannyen CCCL kot ti annan leksplozyon de semenn pase e sa landrwa kot i ti pe kas ros. Servis Lapos in resevwar plis ki 200 000 parsel sa lannen e sa i en nouvo rikord konpare avek lannen pase antye kot Lapos ti resevwar 157 000 parsel. Nou al lo detay bilten aprezan. Lapolis in konmans en lanket dan sa lensidan kot Madanm Rosie Bistoquet, manm proporsyonnel parti LDS dan Lasanble Nasyonal, ti ganny retrouve mor kot son lakour Pointe La Rue yer swar. Madanm Bistoquet ti aze 62 an. Lapolis pe tret son lanmor konman en ka mert avek sispe dan ka ki son fiy, 37 an. Sa sispe an se moman anba larestasyon lapolis e i pou pas ankour Mardi le 26 Desanm, ki Mardi prosen. Bokou dimoun, enkli Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, in anvoy mesaz senpati pour lafanmir e lezot dimoun ki'n ganny afekte par sa lensidan trazik. Mon ti a swet osi, konman en zabitan Pointe La Rue, swet tou bann zabitan Pointe La Rue en zwaye Nwel e en lannen avek en Nwel tre trankil. Mon ti a dir zot kontinyen senm sa bon lanmour avek tou bann zabitan. Bomaten, ler nou lekip ti pas kot lakour Madanm Rosie Bistoquet ki par deryer magazen Home Nouvo, Pointe La Rue, nou ti vwar sa de lakaz kot li ki ti'n ganny kordonnen par lapolis avek de zofisye ki ti pe sirvey sa landrwa. Dan en kominike, lapolis i dir ki Madanm Bistoquet, 62 an, ti'n ganny trouve pa pe reazir dan son lakaz par zofisye lapolis apre en lapel pour lasistans apre 11 er yer swar par en manm son fanmir ki ti raport kot kordgard Anse Aux Pins. Dapre vwazen, sa lakaz pli o bor semen i lakaz kot son fiy ki sispe dan sa ka ti reste, e li ti reste dan sa lakaz ki pli anndan. Vwazen i osi dir ki sa lensidan in pas trankil e ki zot pa ti'n tann okenn komosyon kot sa lakour ziska ler ki zot ti vwar lapolis ver 11 er edmi yer swar. Dan sa mesaz ki'n anvoye de lapar pei e lo son non personnel, Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son senser kondoleans e senpati profon pour fanmir e zanmi Madanm Rosie Bistoquet. Prezidan in dekrir son lanmor konman pert pour Sesel e in dir ki nou'n perdi en dirizan briyan e en sanpyon an sa ki konsern promosyon ners isi Sesel e osi dan lemonn, en ners ki dir bokou dimoun ti byen kontan, sirtou atraver diferan responsabilite ki'n desarze dan Minister Lasante. Avan vin MNA an 2020, depi 1981 oubyen pour anviron 40 an, Madanm Bistoquet in travay konman en ners e fanmsaz. Konman en manm Lasanble Nasyonal pandan sa dernyen 3 an, Prezidan i dir ki'n diriz plizyer komite e adres plizyer size pertinan isi Sesel e aletranze. Prezidan in osi dir ki i ti debat for pour son distrik e pouse pour ki bann proze distrik i ganny realize. I dir ki apre leksplozyon kot CCCL, Madanm Bistoquet i enn bann dimoun ki ti vizit bann viktim e donn zot konsey. Prezidan Ramkalawan in osi dekrir Madanm Bistoquet konman en dimoun ki ti ouver anver lezot dimoun, ki ti kalm e egeyan, ki ti ganny bokou valorize e ki son depar i anmenn gran sagrinasyon. Anfen, in demande ki son lam i repoz anpe. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in osi dir ki se avek sagrinasyon profon ki zot in aprann lanmor zot koleg MNA Rosie Bistoquet. Dirizan sa parti, Msye Roger Mancienne, in dir ki zot zwenn avek son fanmir, koleg ek zanmi e lezot ki ti partaz son lavi dan en fason ou en lot pour travers sa lapert ki pou tous bokou dimoun dan pei. LDS in osi anvoy kondoleans profon pour tou son fanmir. LDS i dir ki MNA Bistoquet ti ranpli bokou rol tre enportan dan nou sosyete. Apard son pozisyon konman en MNA proporsyonnel parti LDS, i ti osi reprezantan sa parti pour distrik Pointe Larue, i ti en manm komite egzekitif LDS e osi tyermenn lasosyasyon bann madanm LDS. Dan Lasanble Nasyonal, Msye Mancienne in dekrir li konman en manm enportan dan caucus parti e group fanm parlmanter dan Lasanble Nasyonal. I ti osi en manm bann komite ki annan pour fer avek bann size lasante e sosyal, e i ti osi annan en pozisyon distenge konman tyermenn komite lo devlopman imen e sosyal e bann progranm spesyal dan Forum Parlmanter SADC. Dan sa rol, Msye Mancienne i dir ki in fer kontribisyon enportan anver Forum Parlmanter SADC pour drwa ek byennet bann endividi e kominote dan larezyon. LDS in osi felisit Madanm Bistoquet pour son devouman e profesyonalizm dan sekter lasante, kot in dir son kontribisyon pou ganny manke bokou. LDS i dir Madanm Bistoquet i kit deryer en souvenir devwar, servis e lanmitye ki pou reste dan zot leker pour touzour. Parti United Seychelles osi in eksprim son senser kondoleans e senpati anver lafanmir Madanm Rosie Bistoquet e son parti Linyon Demokratik Sesel, LDS. US i dir sagrinen ki Sesel in perdi en fanm for dan son direksyon e osi en profesyonnel medikal ki ti devoue. Apard son rol konman en manm proporsyonnel LDS dan Lasanble Nasyonal, Madanm Bistoquet ti osi tyermenn komite lo bann maladi kontazyez e HIV SIDA ek drwa lasante seksyel e reprodiktiv. Parti US in osi dir ki zot pou rapel lakantite lannen ki'n devoue konman en ners kalifye e pour son kontribisyon zenere anver devlopman swen lasante dan Sesel. Parti Lalyans Nasyonal Sesel, SNAP, in osi dir ki in sagrinen pour aprann lanmor Madanm Bistoquet. Sa parti in eksprim son kondoleans profon pour son fanmir, son bann koleg dan Lasanble Nasyonal e son bann zanmi pros pandan sa moman difisil. Anfen, i annan Lasosyasyon Ners Sesel, NAS, ki'n osi dir ki in tre sagrinen par lanmor Madanm Rosie Bistoquet, ki'n prezidan sa lasosyasyon pandan sa dernyen 8 an, depi 2015 ziska son lanmor. Zot in dir ki Madanm Bistoquet ti en dirizan e en gran sanpyon dan ranforsman e lavansman ners e ki ti osi en sours lenspirasyon pour bann ners isi Sesel e aletranze. NAS in dir ki son lanmor dan en fason sibit i en gran pert, pa zis pour manm son fanmir, me osi pour kominote ners, vi ki ti en gran personnaz dan zot letan, ki'n kit deryer en lanprent ki pa pou zanmen efase dan listwar profesyon ners isi Sesel. Ka soupsonnen lapratik sorselri kont wit zonm, ki enkli en zonm Tanzanyen e dirizan parti United Seychelles, Patrick Herminie, in anvoye pour le 19 Zanvye lannen prosenn. Avoka Msye Herminie in fer en pledwari ki son kliyan i ganny zize separeman avek lezot akize. Sa ka soupsonnen lapratik sorselri in repas devan lakour mazistra bomaten, kot avoka Basil Hoareau ki pe reprezant Patrick Herminie in fer en pledwari avek lakour pour ki ka son kliyan i ganny ekoute separe avek lezot. Sa i en nosyon ki tou bann avoka ladefans in agree avek pour ki zot kliyan osi i ganny zize separeman. Son pwen la, se ki dapre lalwa, pour bann akize ganny zize ansanm, fodre ki annan kontinite dan en ka, e ki bann aksyon kriminel ki zot pe ganny akize pour fer, swa in ganny fer anmenmtan, swa zot in fer menm lofans ansanm. La in dir ki sa soliciting ouswa rod konsey sorselri kont son kliyan pa relye avek okenn ant sa bann lezot akize, eksepte akize nimero 1, sa zonm Tanzanyen ki ankor lo rimann dan sa ka. Prosekisyon in demann lakour letan pour reponn avan ki en desizyon i ganny pran, alor sa ka pou reekoute le 19 Zanvye 2024. E lo son kote, avoka Anthony Juliette, ki pe reprezant de akize dan sa ka, in demann lakour pour dismiss sa ka ozordi menm, vi ki en lord ki lakour ti'n fer ki tou bann dokiman i ganny donnen avek ladefans pa'n ganny swiv. Sa i konsern en CD ki prosekisyon in donn tou bann avoka ladefans avek bann dokiman lo la. Sa bann avoka pa ankor kapab ouver sa bann CD pour ganny akse avek dokiman ki sipoze lo la. Lakour in la fer lord ki prosekisyon i annan ziska le 4 Zanvye 2024 pour donn sak avoka ladefans sa bann dokiman fizik, sinon ka pou kontinyen san sa bann levidans. Parmi bann ka ki Lakour Dapel ti rann zizman pli boner sa semenn, in ziz an faver Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman e Lasosyasyon Avoka dan zot ka konsernan 10yenm lamannman Konstitisyon. Sa rapel ti pour ki i annan en poz dan zot ka devan Lakour Konstitisyonnel. Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman e Lasosyasyon Avoka in ranport zot ka devan Lakour Dapel. Lakour Dapel in zisteman akord en poz dan zot ka ki pe ekoute devan Lakour Konstitisyonnel kont 10yenm lamannman Konstitisyon. Sa an atandan ki en lot rapel i ekoute konsernan demann pour ki sa trwa ziz ki pe ekout sa ka devan Lakour Konstitisyonnel i sorti konman ziz dan sa ka. Sa demann pa ti ganny akorde e le trwa antite ti demande ki Lakour Konstitisyonnel i alor akord zot en special leave ouswa en poz spesyal pour ki zot kapab fer en rapel. La ankor, sa demann pa ti ganny akorde. Sa demann pour ki bann ziz i sorti dan sa ka i akoz zot dir ki Zidisyer in partisip dan preparasyon sa lamannman e ki alor an prensip i pou annan en konfli lentere. Nou ava rapel ki 10yenm lamannman, ki lamannman pli resan dan Konstitisyon pei, i donn Lafors Defans plizoumwen menm pouvwar avek lapolis. Sa i enkli pouvwar pour aret dimoun, fer lafouy e osi lasezi. Sa trwa antite, Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman e Lasosyasyon Avoka, ti'n anmenn sa ka an dizan ki i kont Konstitisyon pei. Yer ti egzakteman 2 semenn depi sa gro leksplozyon kot CCCL. Dousman, dousman, bann endividi ek biznes ki'n ganny afekte pe seye pour repran zot lavi. Zot pe osi konmans evalye kou finansyel pour sa ki zot in perdi dan sa leksplozyon. Zot pe osi kalkile konbyen ki i pou koute pour rekonstri. Bokou kestyon i lo lekel ki pou peye domaz e idealman se sa ki responsab pour fer domaz ki pran sa responsabilite pour peye. Ver lafen bilten, nou pou annan en reportaz kot nou regard pli pre lakonpannyen CCCL, fason ki i striktire konman en lakonpannyen e baze lo son rapor finansyel ki son performans finansyel pandan sa bann dernyen lannen. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, in rankontre bann fourniser materyo konstriksyon ki baze Providence. Lobzektif se pour konpran ki kantite sa leksplozyon kot CCCL in afekte bann fourniser an term loperasyon, nivo stok e previzyon demann pour sa bann prosen mwan. Sa rankont ti osi adres fason ki gouvernman i kapab asiste sa bann fourniser pour zot rekonmans zot loperasyon byen e pli vit posib, vi ki zot annan en rol enportan pour zwe dan reparasyon bann batiman ek lakaz ki'n ganny andomaze. Touzour konsernan konstriksyon, ti annan konsern ki'n leve lo bann vit ki pe servi lo bann batiman. Vi ki plizyer santenn lakaz pou bezwen ranplas zot lafnet ek laport, Minis Vidot in demann bann fourniser pour konsey zot kliyan byen lo ki kalite vit ki pli bon e pli an sekirite. Minis Vidot in osi ankouraz bann fourniser pour vann zot prodwi a en pri meyer marse, la ki lakantite kliyan pou ogmante e zot pou benefisye lo lakantite lavant. E la i annan fourniser ki'n dir ki zot in redwir zot pri e zot pa pe antisip en logmantasyon dan pri materyo konstriksyon. Lakonpannyen Seaward Group in fer donasyon 1 milyon roupi dan fon dezas le 7 Desanm. Sa donasyon i osi lo lapar tou son bann travayer. Sa group i dir ki Seaward i solider avek tou bann ki'n ganny afekte par sa bann levennman trazik. En lot donasyon i sorti kot lakonpannyen Providence Supplies an kolaborasyon avek group OJ, ki'n donn en container dan ki i annan bann provizyon lakaz tel ki cooker gas, fridge, fan ek masin lave. Sa donasyon i fer atraver en fon ki le 7 Desanm pour ed bann fanmir ki'n ganny afekte avek leksplozyon kot CCCL. Sa lakonpannyen i demann bann dimoun pour mazinen ki pandan sa letan festivite, pli gran kado Nwel i pou priyoritiz larmoni e dedye tou zefor anver retabli zone endistriyel Providence e tou lakour ki'n ganny afekte. Depi Zanvye ziska prezan, Lapos in resevwar 250 000 parsel. Sa in preski double lakantite parsel ki Lapos ti gannyen lannen pase, ki ti 157 000. Lapos i ekspekte ki sa sif 250 000 parsel pou ogmante pou vin omwen 300 000 parsel, an vi lakantite parsel ki pe rantre dan pei pandan sa mwan Desanm. Desanm i ganny konsidere konman mwan pli okipe pour servis Lapos, kot i resevwar ziska 8000 parsel toulezour. Sa i fer ki i annan en serten presyon lo servis Lapos pour delivre sa bann parsel dan en dele letan akseptab pour son bann kliyan. Nou'n met an plas diferan metod. Par egzanp, nou annan nou door-to-door delivery ki nou'n lans li depi le 14 Novanm. Sa i en servis adisyonnel ki nou ofer manm piblik pour bann pti pake. Kot si zot swete, nou delivre kot zot a en pri vreman rezonnab, nou konmans 30 roupi. E apre osi, nou annan sa ki nou dir en express deal. Li parey si en dimoun i annan bokou pake, akoz i annan dimoun zot can order up to 30, 40 pake lo zot non tousel. Sa bann dimoun nou kontakte zot, nou anmas tou zot pake, e zis zot vini, zot kolekte, i fer li fasil pour zot. E apre, depi konmansman Novanm, anefe, nou'n konmans ouver toulezour ziska 5 er diswar. E depi Lendi sa semenn, nou ouver ziska 6 er diswar. E semenn prosenn osi, Mardi, Merkredi ek Zedi semenn prosenn, nou pou osi ouver ziska 6 er diswar. So, sa i bann fason ki nou pe ede pour nou kapab delivre pake. An plis, nou osi, nou'n anploy bann part-timers, bann manrmay lo casual pour ede en pti pe pour speed up the process e pour delivre. Dapre statistik servis Lapos, an 2021, zot ti resevwar 65 000 parsel. An 2022, sa ti ogmante pour vin 157 000, e sa lannen ziska prezan in ariv 250 000. En lot defi ki Lapos pe fer fas avek an rezilta sa gran lakantite parsel ki pe resevwar toulezour, se mank lespas. Pandan tou sa letan, Lapos napa okenn renovasyon ki'n ganny fer. 1950, lakantite parsel ki ti pe antre avek 2023, i annan en gran diferans. E vreman lespas pour nou i en konstrent. I annan distrik ki annan mwens dimoun, i annan distrik osi ki annan bokou dimoun. E se pour sa ki nou pe lans en lapel avek manm piblik osi ki ler nou anvoy zot en notifikasyon, silvouple, kolekte zot pake, or servi sa door-to-door service delivery si zot pe santi zot pa pe kapab arive pour vin kolekte zot pake. Akoz anmezir pake i sorti, nou kapab ganny plis lespas pour nou kapab klasifye bann ki pe antre. Vi ki Lapos pe resevwar plizyer mil parsel toulezour sa mwan, Lapos in estimen ki ver finisyon sa lannen, sa statistik 250 000 parsel pou ogmante pour vin omwen 300 000 parsel pour lannen 2023. E touzour kot i konsern lakantite parsel ki antre dan pei, Mahe Shipping i en lot lakonpannyen ki ofer sa servis. Dan en kominike, sa lakonpannyen i dir ki depi sa lannen in konmanse ziska ozordi, zot in resevwar 57 208 parsel. Sa i de fwa plis ki lannen pase, kot zot ti resevwar 26 067 parsel. Dan sa menm kominike, Mahe Shipping i dir ki zot pli gran lakantite parsel ti antre dan pei premye semenn Desanm, apre Black Friday sale, ki ti le 24 Novanm. Sa kominike i kontinyen an dizan ki an se moman zot pa pe ganny bokou parsel e sa i fer ki zot pe kapab delivre bann parsel dan en dele letan ki akseptab. I reste 3 zour pour Nwel e bokou dimoun in profit lazournen ozordi pour kontinyen fer bann dernyen pti shopping. Apremidi, nou lekip ti al fer en letour anvil pour al get sitiasyon. Lavil ti plen avek setaki pe fer son bann tranzaksyon e pa bokou dimoun ki'n pare pour koz ek nou devan kamera. Parey bokou dimoun in kapab remarke, sa semenn Nwel, lavil in plen. Trafik ti bokou dan lavil apremidi, kot zofisye trafik ti bezwen vin met kontrol. Sa ki ti pe fer son komisyon pour festivite ki pe aprose, sa ki ti pe rod kado pour son pros, e osi bann ki ti pe fer bann dernyen pti tranzaksyon avan Nwel. Lavant pe al ase normal, selman pa parey oparavan. Vi ki mon pe ede, mon pa dan sa lendistri, ou war, i pa parey, i pa balanse parey avan. Akoz mannyer ou pe gete, tou dimoun pe fer menm keksoz. So, konpetisyon i plis. Nou lekip ti pas dan trwa mall dan lavil e tou le trwa ti ankonbre ek dimoun. Seta ki pe fer son bann tranzaksyon e pa bokou dimoun ki ti pare pour koz ek nou devan kamera. Mon war li parey lavi toulezour, selman mon war en pe dimoun pe ale vini pour aste bann pti keksoz, parey bann pti kado. Pour nou i pa mars parey akoz nou kiltir diferan dan lakour, me selman toultan nou reste solid ek kanmarad. Mon pe dir tou dimoun reste with a positive mindset, avek en positive behavior, vi ki lot lannen, nouvo lannen. And as well, ki vi ki annan dimoun ki'n perdi kanmarad pandan sa bann issues avek weather, nou reste peaceful ek kanmarad e nou solid ansanm. E aprezan nou pou pas lo sa reportaz ki nou ti anonse pli boner, kot nou pou regard pli pre lakonpannyen CCCL, fason ki striktire konman en lakonpannyen e baze lo rapor finansyel ki son performans finansyel pandan sa bann dernyen lannen. Nou rapel ki yer ti egzakteman 2 semenn depi sa leksplozyon, kot bokou ki'n ganny afekte pe evalye kou finansyel, sa ki zot in perdi, e osi byen ki i pou koute pour rekonstri. I annan enn de fanmir ek biznes ki'n konmans demars avek zot lakonpannyen lasirans pour zot kapab ganny larzan neseser pour zot rekonstri zot lakour ek biznes. E bann premye rapor pe dir ki leksplozyon ti dan kat kontener leksplozif, kot Civil Construction Company Limited oubyen CCCL i gard son leksplozif. Dega ki sa leksplozyon in fer i destriktif. Dapre bann deklarasyon ofisyel, lenpak sa sekous in ganny santi ziska Ile aux Cerfs. Plizyer dimoun in ganny bokou blese pandan sa leksplozyon, i annan menm ki'n perdi tou sa ki zot ti annan. Bann dernyen rapor i montre ki 1400 dimoun in ganny afekte, plizyer in bezwen al dan bann landrwa reste tanporer. 43 lakaz in ganny domaz tre serye pour bezwen demoli e rekonstri. 118 lakaz zot domaz i konsidere mwen serye e 269 in ganny bann pti domaz. Letan ou pas Providence, plizyer batiman in zis borde ek plywood, ki montre lenpak sa dezas dan en landrwa kot bokou biznes i trouve. Sa bann biznes in bezwen aret zot loperasyon e sa i reprezant en pert reveni pour zot. Lestimasyon preliminer ki Prezidan Ramkalawan ti donnen pandan konferans lapres le 14 Desanm, se ki pou kout gouvernman anviron 200 milyon roupi pour ed bann fanmir ek biznes rekonstri sa ki zot in perdi. Me se selman avek letan ki nou pou konn lenpak e kou a lonterm sa leksplozyon. Kestyon i alors, lekel ki pou vreman pey domaz sa leksplozyon? An se ki konsern CCCL, pankor etabli lekel son lakonpannyen lasirans e ki kalite lasirans ki i annan. Sa ti enn bann kestyon ki ti monte pandan sa konferans lapres le 14 Desanm, en semenn apre ki sa leksplozyon ti'n arive, e Prezidan ti dir ki pour le moman i napa sa lenformasyon. Msye Prezidan, aswar la, nou pa ankor tann mansyonn ditou CCCL. Eski gouvernman i konnen lekel ki pe asir lakonpannyen CCCL e ki son lobligasyon anba son lasirans? Eski nou'n konmans en konversasyon la pour konnen si pou annan serten konpansasyon ki pou ganny peye atraver lasirans avek bann viktim sa kalamite? A ler aktyel la, mwan mon napa sa lenformasyon lo ki kalite lasirans ki zot annan e ki zot liability, ensidswit. Me selman mon krwar ki, ou konnen, parski an menm tan osi bann zafer lasirans, parey pour tou bann lezot biznes, i en keksoz konfidansyel. Me selman mon plis ki sir ki dan lenvestigasyon, sa bann kestyon osi tou pe ganny poze. E alor, mon pa pou kapab rantre ladan direkteman. Me selman petet lefe ki ou pe koz lo lasirans, mon konnen ki tou bann diferan biznes e tou bann diferan dimoun, zot pa pe al demann lo lasirans CCCL la pour le moman, me zot pe plito rod zot prop lasirans e sa ki ava arive pli tar, mon mazinen bann avoka i ava donn bann konsey legal lo ki mannyer keksoz i kapab avans devan. SBC in ganny en kopi sa lagreman ki gouvernman ki ti o pouvwar an 2006 ti sinyen avek CCCL pour lwe li sa later koman en karyer ros. Dapre sa lagreman 16 paz ki ti sinyen le 13 Zilyet 2006, CCCL i sipoze annan en lasirans ki Leta in aprouve lo non pei ek CCCL, baze lo en sonm ki Leta in aprouve an ekri e ki kouver kou pour rekonstri sa landrwa si i annan en destriksyon total, tel ki pandan en dife, leksplozyon, tanpet, zekler, e si en avyon oubyen lezot lobze i tonbe. E sa sonm i enkli fre arsitek, arpanter e lezot kou letan i annan okenn domaz. An plis ki sa, sa lagreman i dir ki kan neseser, CCCL i devret donn Leta ek son bann azan en kopi sa polisi lasirans e resi ki zot in pey lasirans toulezan. Sa lagreman i osi dir ki an ka en keksoz i arive, CCCL pou rekonstri ou repar sa propriyete lo nivo ki Leta i satisfe. E an ka ki larzan ki lasirans i peye i pa ase pour rekonstri e repar sa landrwa, se CCCL ki pou rod son prop larzan pour fer sa travay. Propriyete ki sa lagreman pe fer referans lo la i sa enn anrezistre anba nimero S5500, ki lo GIS i montre i konmans depi semen piblik ki pas obor CCCL. Sa later i mezir 500 333 met kare, apepre 70 laplenn foutbol. Kestyon i alors si CCCL pou annan ase larzan anba son lasirans pour li repar sa propriyete e an plis ki sa, pey domaz dimoun ki'n ganny afekte pandan sa leksplozyon. Annefe, dapre sa lagreman ki CCCL ti sinyen avek gouvernman an 2006 pour li lwe sa later pour kas ros, sa lakonpannyen ti pou bezwen pey gouvernman 600 000 roupi tou le lannen pour li eksplwat sa bann gro granit, resours ki deza la dan lanatir. Sa ti ogmante an 2018 pour vin 937 550 roupi tou le lannen. Nou pa konnen si in annan lezot sanzman dan sa lagreman apre 2018. Sa lagreman i osi dir ki CCCL i kapab lwe sa landrwa pour 30 an e ki sa lagreman i sipoze terminen an 2036. Sa lagreman i osi dir ki CCCL pa sipoze kit okenn leksplozif oubyen materyo danzere lo sa propriyete, sof si in ganny laprouvasyon an ekri avek gouvernman. CCCL, konman en lakonpannyen ki kas ros e vann plizyer materyo konstriksyon, tel ki blok, lapousyer ros, pa'n touzour en lakonpannyen prive. Kan CCCL ti siny sa lagreman ek gouvernman an 2006, i ti'n deza vin en lakonpannyen prive, sa depi le 1 Novanm 1998. Avan sa, i ti en lakonpannyen paraetatik, koni konman Special Projects Unit. Konman direkter sa lakonpannyen, baze lo bann dokiman finansyel 2022, i annan de dimoun, de Seselwa ki direkter CCCL. Sa i Marlon Orr, e li i ti ganny apwente le 1 Desanm 2021, e Madanm Jenina Orr. Dokiman finansyel 2022 i montre ki sa de dimoun napa par dan CCCL. En lot dimoun ki'n deza direkter sa lakonpannyen se Msye Sunny Khan, me li i ti demisyonnen le 1 Out lannen pase. Konman sekreter sa lakonpannyen, se en lakonpannyen ki apel M Taxes. E lekel propriyeter CCCL? Dokiman ki date lannen pase i montre ki se Island Motors, baze Bois de Rose, ki annan lamazorite par dan sa lakonpannyen pour en lavaler pros 12 milyon roupi. Apre, i annan Msye Sun li menm, ki ti deza direkter lakonpannyen. Msye Khan i annan en par dan sa lakonpannyen pour en lavaler 10 roupi. Dokiman pour lannen finansyel ki ti termin le 31 Desanm 2021 i montre ki ant 2017 ziska 2020, CCCL in en lakonpannyen ki'n fer en profi. An 2017, son profi avan taks ti anviron 19 milyon roupi, an 2018, anviron 32 milyon roupi, an 2019, 53 milyon roupi, an 2020, 40 milyon roupi. An 2021, sa lakonpannyen ti fer en pert 25 milyon roupi, e sa apre ki ti bezwen pey lakonpannyen VJ Construction anviron 38 milyon roupi, swivan lord Lakour Dapel. Ant 2017 ek 2021, se selman an 2020 ki dividend ti ganny peye. Sa ti anviron 63 milyon roupi. Vi ki Island Motors, ki ti annan lamazorite par dan CCCL, sa 63 milyon roupi ti ganny peye avek Island Motors. E sa larzan ti answit ganny peye avek sa ki annan par dan Island Motors. Dan sa ka, si se Island Motors ki annan lamazorite par dan CCCL, kestyon i alors pour lekel Island Motors? Dokiman date 2022 i montre ki se ankor Msye Sunny Khan ki annan lamazorite par dan Island Motors pour en lavaler 999 000 roupi. E en lot zonm Seselwa ki annan zis pour lavaler 1000 roupi. Dokiman finansyel CCCL pour 2021 i osi montre ki valer byen sa lakonpannyen i anviron 17 milyon roupi. Me Zedi le 7 granmaten, leksplozyon in detri preski tou sa bann byen. Zimaz drone lannen pase i montre en lakonpannyen ki ti pe fonksyonnen, ti annan plizyer batiman lo later CCCL, bann gro masin e lezot lekipman e materyo konstriksyon. E si ou konpar avek zimaz drone apre sa leksplozyon, i montre ki bokou propriyete lo sa later in ganny detri, sa leksplozyon in form en gran trou, batiman in grennen, i annan trwa ki'n kase, e ti annan zis de trwa gro lekipman ki reste. E menm sa lakaz akote kot ti annan en swimming pool in detri. Alors, ki leta finansyel CCCL apre sa leksplozyon? Eski son lakonpannyen lasirans pou aksepte pou kouver domaz ki'n annan swivan sa leksplozyon? Eski sa pou depan lo rezilta lanket ki lapolis pe fer? Kan ki sa lanket pou terminen e dan ankor konbyen letan ki lapolis pou pibliy rezilta sa lanket? E lot kestyon, eski CCCL pou kapab reetabli apre sa dezas? Nou'n reapros CCCL pour en interview, me ankor enn fwa zot pa'n aksepte nou demann akoz zot dir ki lapolis pe fer son lanket. Minister Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter, an kolaborasyon avek Choral and Music Society e Ben Pat and Friends, in egey serten dimoun ki sorti dan sa kat fwaye prensipal kot zot in ale swivan lensidan leksplozyon le 7 Desanm, e zot ti sant bann sanson Nwel. Bann zanfan e adilt i dir ki zot vreman apresye led e sipor ki zot pe gannyen avek bann minister e lorganizasyon swivan sa lensidan. Ti vreman tousan pour vwar lazwa e lakontantman lo figir sirtou bann zanfan dan sa aktivite ki ti annan pour lobzektif egey zot pandan sa moman Nwel ki pe aprose. Serten zanfan e adilt in byen apresye aktivite kot Choral and Music Society, Ben Pat and Friends, in vin sant plizyer sanson Nwel avek zot kot Petit Séminaire Mont Fleuri. Sa aktivite in ganny sipor Minister Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter e lezot partener. Bann zanfan e adilt in dir zot in vreman apresye sa aktivite. Pour moman, mon ankor santi mwan tris. Akoz i premye lannen ki mon pas dan sa bann sitiasyon koumsa. Me selman dan lot kote, mon war li, i egey bann marmay, i fer ou mazinen pour dir marmay, Nwel i pour marmay, i egey marmay. Me selman pour nou bann paran, nou kontan nou war nou zanfan i happy. Depi sa lensidan, mon war mwan, mon pe sey cope, akoz mon pe ganny bokou sipor kot mon Redeemed Church avek mon paster. Isi, kot Petit Séminaire, ek bann lezot dimoun, menm mon fanmir. So far, so good. Mon pa pe mal pase. Selman sa lensidan i en sikatris ki zanmen nou pou bliye. E i en listwar dan Sesel, en sitiasyon koumsa i arive. E i ankor en kosmar pour mon bann zanfan, sirtou mon pti baba 1 an. Tanzantan i annan bann pti lorganizasyon ki vin fer bann pti karaoke, bann pti aktivite pour marmay. Mon join, mon sey sante, mon osi pour tir en pe a bann stress. Mon oke avek. I ase oke, mon osi mon donn lanmen partisipe. Letan mon'n vin la, mon santi mwan oke. Me i annan dimoun ki vini, i ed nou, i partisipe ek nou, pour nou pa mazin sa ki ti arive. i fer de trwa ti aktivite ek nou. Minis pour Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter, Rose Marie Hoareau, i dir gouvernman e lezot partener pe fer tou pour anmenn soulazman e lazwa dan leker sa bann dimoun. I byen nou pe fer sa, parski malgre in ariv dezas, malgre nou bann fanmir, byensir, dan sagren, zot pa kot zot, me selman sa i en fason pour nou montre zot, pour dir we care. E nou pe anmenn sa Christmas spirit, malgre tou sa ki pe pase otour nou, malgre sa bann lenkonvenyans ek sa lapenn ki zot pe pas ladan. Minis, depi le 7 Desanm, ou minister ansanm avek lezot minister pe travay pour soulaz lavi bann fanmir. Petet koz en pti pe lo bann travay ki zot in fer ziska prezan. Bokou travay in ganny fer, e bomaten zisteman, mon ti pe koz ek mon management staff, mon dir nou pa realize ki kantite keksoz ki ganny fer behind the scenes as well. I annan bokou dimoun, bokou mon team ek lezot lazans ki'n lo teren. Me deryer zot, i annan en team formidab. Dan pe fer tou sa la, nou'n osi fer sir ki nou donn sipor, nou'n la pour sa bann dimoun dan sa bann shelters, dan sa bann main shelters, kot i annan bokou plis zanfan e zot paran, byensir. E nou'n fer sir ki zot ganny sa sipor sikolozik, zot ganny sa sipor sosyal, e nou bann dimoun i pase, i vwar zot, mwan menm, mwan, mon'n vizit Beau Vallon Bay, mon'n al koz ek bann dimoun ki ti laba, mon'n al en zour dezennen. E nou'n la pour zot. E konmsi, ti annan en madanm ti call mwan, ti dir mwan koumsa, "Madanm, mon remersi ou ek tou team pour sa ki zot in fer. Akoz malgre nou'n pas dan dezas, malgre nou'n pas dan lapenn, sa sipor ki nou pe gannyen, i ed nou bokou." Konmsi, she was so grateful ki, prezan ou get li from her point of view, ki la en dimoun ki li i dan sa lapenn, and yet i apresye, i vwar ki tou bann lotorite konserne pe fer pour ed sa bann dimoun. Mon mesaz i, annou kontinyen solider ansanm. Tou bann lazans pou fer zot mye, pou fer sir ki sa bann dimoun dan bann shelters i pas en Christmas ase agreab. Mon kontan ozordi, akoz zot in fer bann pti keksoz pour nou ozordi. Mon kontan. Mon byen kontan, nou'n fer ta keksoz. Merry Christmas! Christmas time, mistletoe and wine, children's playing in Christmas time. Dan sports, foutbol yer, lekip Bosco FC in konn son premye viktwar dan Championship sa sezon, apre fer viktwar 5 gol lo 3 lo lekip Mont Fleuri. Dan sa match, Shakil Franco ek Malgas Ciel ti skor sakenn de fwa. Sa ti osi dernyen match Championship pour sa lannen. Lekip Mont Fleuri ti'n antre dan sa match pour sey vin rod en dezyenm viktwar konsekitif dan lig. De lot kote, Bosco li ti pe sey vin rod son premye viktwar. Mont Fleuri pa ti tarde pour ouver skor dan dezyenm minit, boul ti tonm byen pour José Paul Choisy, ki fer zoli shot an deor kare, ki bat keeper Liam Melani e fer ariv 1-0 pour son lekip Mont Fleuri. Zis 1 minit apre, Bosco ti reponn, la ti annan sa zoli zwe lekip, Kelson Britis ti fer zoli pas pour Ciel, ki li bat keeper Zenes Paron dan gol Mont Fleuri pour met match egal 1 partou. Dan 7yenm minit, Bosco ti merit pran lavans, ler kaptenn Shakil Franco i fer zoli pas pour Neric Sinon, me son shot ti tro direk lo keeper Esparon. Dan 14yenm minit, ler ki lekip Mont Fleuri perdi posesyon boul, ti tonm byen pour Kelson Britis, ki li fer zoli shot an deor kare, ki bat keeper Esparon e fer Bosco pran lavans pour premye fwa dan sa match, laskor ti'n ariv 2 lo 1. 2 ti vin 3, 2 minit pli tar, lo zoli pas Ciel pour kaptenn lekip Shakil Franco, ki li pa fer okenn fot, i skor pour fer sa match ariv 3 gol lo 1. La gol ti konmans antre enn deryer lot ant sa de lekip. Dan 24yenm minit, Shakil i fer zoli pas pour Ciel, ki li ti pli vit ki tou, i skor pour fer ariv 4 lo 1 dan faver lekip Bosco. Mont Fleuri ki nivo ti'n tonm en pe apre sa premye gol ti esey rantre dan match. Dan 26yenm minit, ler ti annan sa zoli zwe pas ant Jean Amadlin ek Mario Ravo, ki kas defans Bosco, Amadlin li i skor dezyenm gol pour son lekip Mont Fleuri. Apre sa, ti napa gran aksyon ant sa de lekip, ki fer apre 45 minit zwe, match ti 4 gol lo 2. Dan dezyenm lanmwatye, toulede lekip ti trankil lo boner, kot ti napa sa gran aksyon devan gol parey dan premye lanmwatye. Bosco ki ti lo semen pour fer son premye viktwar dan lig, ti agrandi skor dan 58yenm minit, lo koufran Siyel, ki Prince Paron pa ti kapab met boul anba kontrol, la ti tonm byen pour Shakil, ki skor son dezyenm gol dan sa match, e fer ariv 5 gol lo 2, byen dan lavantaz pour son lekip Bosco. Sa lekip dan ble ti esey pouse pour rod en trwazyenm gol, me zot pa ti pe tro trakas kiper Liam Melani dan gol Bosco. Zot ti reisi skor en lot gol dan 72yenm minit, atraver en koufran, Jeremy Norris i skor ek latet pour fer match ariv 5 gol lo 3. En minit pli tar, Mont Fleuri ti kree en lot sans atraver en lot koufran. Jean Amadlin i war son shot ganny bloke lo laliny par Shakil, e ni enn bann zwer Mont Fleuri pa ti kapab fer bon kontak ek boul pour trakas kiper Melani. Ti napa ankor gol ant sa de lekip, sa match ti termin 5 gol lo 3 dan faver lekip Bosco, ki bat Mont Fleuri pour ranport son premye 3 pwen dan lig sa sezon, ki fer zot mont 9yenm dan lig. Mont Fleuri li, i reste 8yenm. Match ozordi en pe difisil, me nou de annan en lespri pozitif. Nou serye dan training, nou dir ozordi nou a pran 3 pwen, e nou vini nou fer li. La, dezyenm round, nou bezwen travay pli for ankor. Nou annan de zour ankor pour zwenn lekip, e ou war tim ankor zenn. Bezwen ankor en pe zwer eksperyanse pour kapab ed nou, pour nou kapab at least sorti dan, pour nou pa dezyenm, dan trwazyenm divizyon. Pour konmanse, mon felisit Bosco. Selman lo kote pour nou, pa bon, en. Nou annan bann defayans, nou annan zwer malad, ki nou pran sa, nou bezwen esey aziste, non? Nou esey aziste lekip. Me sa lanvi osi, lo enn de bann zwer pa'n pale. Bon, otomatikman, ou pral perdi en game, ou pral perdi. Apre, mon krwar petet nou mazinen Bosco i dernyen, lo sa, nou underestimate lekip. War ki danzere, war. Finalman, apre, nou pey le konsekans prezan. Lapos, nou bezwen vin en pti pe pli for, e mon ti a an menm tan profite pas en mesaz pour tou bann zwer osi, ki nou bezwen train. Bon, nou bezwen vin laplenn, train, e nou pran li serye, war. Serye, sa disiplin ki pou anmenn nou pli devan. Konpran? Akoz nou kapab vin laplenn, me si nou pa pe pran keksoz serye, otomatikman, nou pou separe, konpran? Nouvel spor ti'n anmenn nou a lafen bilten pour sa Vandredi swar. Bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.